Bismillahirrahmanirrahim. Алоек мануш ко владатели Маъмун. И кога добињаан лесте пример која кувја ко халифа, предводнико муслиманенгоро, пош миња највулгарно лафенсар те понашинелпе е халифае. Аква халифа смирено шунела, ем кај крске завршингјан. Шајлјак наме те пучавт неко бор пучива, о халифо Маъмун пенеле манушес, ехрла пуч. Анга те пучавтот. Кој тало побилач, ме или о фараони? Со пучиве ту пучамо фараони тало најбаро криминалцов воопшто ко постоибе пувјакор, понасеан туџио добор. Добро, дуито пучиви симан туке. А кој тало пошукар, ту или о Муса али селам? Ама бе халифа со пучиве пуча се испоред бакере, според и неаман пекамбереа, кој су ме премо Муса али селам? Добро, пошто пене ајгера кана мекава керафтуке. Ако о Аллахи аззаваџел е Мусаске, наредингја те джалко фаронијем најковле лафија те вакерел, а пенеа дека ме насум побилачо тара фарони, а исто пенеа ту дека насеам пошукар таро Муса али селам, соски онда ту према манде на практику и на ковле лафија те вакере. Магатар требела те хајлове муслима. Ов ковле околинаја со дружинелот. Попречитало ковле лафија андрете фамилијајате ове. Мајзигрин Андре Бу Джехел авриал товео Алија ради Аллаху. Одолеске ковле лафија не колтуме, кото маро джемати, киту мари бути, кото маро кер, то маре колегенцар. Емодолеске таро шукари би исламескоро итало те мукеа два сон интереси нелот. Одолеске пшалален о мануш со шајте добинел коковлипе, никогаш адвака наштите добинел ки нервозем ки холи. Ова леске која ракибе, Еселаму алейкум ва рахметуллахи ва берекату.